Selamat siang, kali ini saya akan mengganti saringan udara untuk Honda Vario dengan nomor seri yang ini. Ini nomor serinya untuk Vario Karbu. Nanti saya akan lakukan ini di rumah. Pertama-tama buka dulu, ada 4 baut yang ada di belakang saringannya tuh, di belakang kapernya. Dan di sebelah kirinya itu ada 2 baut lagi untuk penutupnya yang di sebelah kiri, dan juga itu 2, dan di atas ada pengaitnya 1 yang perlu dilepas. Kemudian setelah semua 6 bautnya itu dilepas, ini kemudian tinggal ditarik aja saringannya ke belakang. Di sini terlihat sangat jelas yang hitam itu kotor sekali, udah lama sekali nggak pernah diganti. Ini juga cover di belakangnya sebelum dipasang juga harus dibersihkan dulu. Saya di sini pakai sikat dan dicuci bersih pakai air, kemudian dilap kering. Setelah covernya dirasa bersih, kemudian tinggal perakitan untuk pemasangan saringannya. Setelah itu dipasang. Dengan yang kawatnya itu menghadap ke dalam. Setelah cover belakangnya itu pas, kemudian dilanjut dengan di bagian kiri, itu cover yang tadi yang kecil itu dipasang dulu sebelum semuanya dibaut. Kemudian lanjutkan memasang baut 2 untuk cover yang kecil. Setelah itu lanjutkan dengan memasang 4 baut pada penutup cover saringan udaranya. 2 ada di bagian kiri dan 2 ada di bagian kanan. Dan pastikan juga kerapatannya kanan dan kiri itu sama. Kalau sudah kerapatannya sama, tinggal bautnya dikencengin 4-4-nya. Demikian tutorial cara pemasangan
saringan udara untuk Vario Karbu pemasangan sendiri di rumah. Jangan lupa subscribe channel saya di Owan, like, share, and comment. Semoga video-video saya selalu bermanfaat. Salam dari Bali.